Hallelujah. Tuzaan zong kan crusade zan hnihnak sunglawi tiin a kan phaktertu kan Pathian a hmaisa bik ah min thangṭhat si ko seh. Nu le pa hna, nizaan kha kan in hlawk hringhran. Tuzaan zong hi ṭha chin lengmang la. A dongh zan tiang caan pek van i zuam cio ko ti kha ka hmun in sawm kan van i duh hna i a ra khomi vialte nu le pa fanau vialte hna nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim kan duh. Tuzaan kha pariat le cheu tiang si cang la nizaan kha a tlik bak in kan speaker kha tli le i tuzaan cu ka te hin PowerPoint zong kha kan caan khan ban kan tial piak i tuzaan cu zalong deuh tein caan kan hmang cang hna lai ti kha ka hmun in thanh kan van duh i siah cun cathiang kan van rel lai i kan rel dih a hramthok thlacam kha si colh ko lai. Kanmah le caan cio ah thawh kho ding in Bawi Khrih min ka van in sawm hna. Thawngṭha chim lai te ah khan ka van tho ṭhan te lai. Salm dal li relnak li in ṭihnak ngei u law nan sualnak kha ngol hna u. Hi thil hi nanmah lawng tein nan innkhaan chungah thukpi in ruat tuah u. Hi thil hi nanmah lawng tein nan innkhaan chungah thukpi in ruat tuah u. Cathiang kan relmi Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Sicun hramthok thlacamnak si lai. Hallelujah. A hmasa bik ah ka Pa na min thangṭhat ko seh. Bawipa nangmah na zaangfahnak thawngin kan pastor te hna le hruaitu hna nih kum thokka ka Pathian program an suaimi cu nangmah nih na kan zaangfah i ka Pathian Bawipa a caan hmaan te lam na kan hruai caah na min kan thangṭhat. Ka Pa calawng si lo tuan caan ah kan nu kan pale hna le kan fale hna nangmah thangṭhat dingah ka Pathian Bawipa caan tampi le rian tampi kal takin a rak chuakmi hna cung zongah ka Pa lawmhnak bia kan chim i na min in ka Pa chuahnak ka pek hna. Calawng si lo ka Pa ka Pathian kan single le Bawipa kan speaker nunnak zongah ka Pathian khuaruahhar a phuang ṭhan la ka Pa an aw le an zai le ka Pathian an hmuar ka ka Pa nangmah nih hmang ṭhan ko hna ti zong Bawipa na sinah thla kan cam. Ka Pa kan lawm kan caan a hram thok kan lai van dongh tiang na kut cung kan ap thihnak a tho ṭhanmi kan Bawipa bochan in kan hal kan Pa Pathian. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kan dihlak te dir ṭhan hna usih law Bawipa kan thangṭhat hna lai i kan dihlak te na pawngkam ummi te kha vun zoh ta tuah law Bawipa nih thluachuah in pe seh tiah minung pakhat pahnih te vun i chawn ta tuah hna usih. Bawipa nih thluachuah in pe seh tiah Bawipa nih thluachuah in pe seh. Hallelujah. Bawipa nih thluachuah in pe seh. Hallelujah. Bawipa nih nan dihlak te thluachuah in pe hna seh. Kan kut a beng khomi paohpaoh kan kut beng usih law Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah timi hla te Bawipa kan thangṭhat hna lai. Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah vancung muko kan thei lai. Zungzal in ceunak ni bangin a tlang lai. Khamnak a hmumi vialte he vancung ah kan i tong lai. Mi na no tikah kei zong ka um ve lai. panh in thlarau hruaimi kan si. Abraham, Moses he van holh kan hmang cang lai. Minung i ṭial suakmi lei member si lo. Pathian thinlung chungah aw thisen ṭial kan si cang. Hallelujah. Vancung member kan si. Aw van nun ngeitu kan si e. Hallelujah. Khangchiami maw ka si, Khrih he um dingin nunnak co chungah min ṭialmi vialte cu Pathian innchungkhar ah member tling kan si cang. Kan Bawipa Jesuh nih ka ra zau lai a ti. A mi thiang hlor dingin chungchung in a ra lai. Cu ni kan phak tikah a van mithiang hna he thangṭhat zai hmasa in Bawi Khrih he kan leng lai. Amen. Hallelujah. Vancung member kan si, van nun ngeitu kan si. Hamchiami maw kan si. Hallelujah. Khrih he um dingin nunnak co chungah min ṭialmi vialte cu Pathian innchungkhar ah member ding kan si cang. Abraham Pathian cu ka Pathian a si. Sual man thihnak thawng cu ummi ka si lio ah Jesuh Khrih kan tlangbawi thisen thawinak thawngin aw miluat fa ka si cang. Hallelujah. Cu biatak in ka dawt. Vancung member kan si, van nun ngeitu kan si e. Thangchiami maw ka si, Khrih he um dingin nunnak co chungah min ṭialmi vialte cu Pathian innchungkhar ah member ding kan si cang. Jesuh cu ka damnak le ka nunnak a si. Ka lungrethei caan ah hnemtu Bawipa a si. Hmuh khawhmi leiram ah tling lo si hmanh ning law, Pathian thinlung chungah tlintertu Bawi ka ngei. Amen. Hallelujah. Vancung member kan si, van nun ngeitu kan si e. Hamchiami maw ka si, Khrih he um dingin nunnak co chungah min ṭialmi vialte cu Pathian innchungkhar ah member ding kan si. Vancung member kan si, van nun ngeitu kan si. Vancung member kan si, van nun ngeitu kan si. Hamchiami maw kan si. Aw Khrih he um dingin. Hallelujah. Nunnak co chungah min ṭialmi vialte cu Pathian innchungkhar ah member ding kan si cang. Amen. Kan dihlak tein a donghnak bik ah a dawtnak chungah timi thla te Bawipa kan thangṭhat lai. Dawtmi le nau hna, tuzan hi kam a rak phanmi vialte Jesuh Khrih nih ham ciami mo na si hi nai fiang maw ka dawtmi ku le nau hna? Zei ruang ah dah an ham? Amah he umṭi a duh caah a si. Hallelujah. Cucaah tuzan ah ṭihnak zeihmanh um lo tein na sualnak pakhat hmanh i phuhrung lo tein Bawipa kan fuh hna lai i Bawipa ṭihnak um lo tein nangmah kan fuh. Ka sualnak tam ko hmanh sehlaw Bawipa ka sualnak vialte vailamtahnak ding ah Bawipa na thah dih cu. Bawipa zawtfah na um ko hmanh sehlaw ka ṭih ti lai lo Bawipa nangmah thawn ka luat lai. Nangmah thawn ka dam lai tiah kan dihlak tein a dawhnak chungah timi hla tein Bawipa kan thangṭhat hna lai. Oh, kan sualnak le palhnak vialte kan ngaithiamtu kan Pathian a si. Oh, hallelujah, hallelujah. na thin duh dihlak te vun pe ṭhan tuah hmanh. Zeitluk in a sualmi na si kha nangmah te nai thei i keimah tein kai thei. Cutluk in a sual komi nangmah le keimah cu vailamtahnak ah a kan tlanh i nangmah le keimah caah fahnak vialte lakah a fah bikmi fahnak a in thihnak vialte lakah a fak bikmi thihnak a tuar. Cucu nangmah caah a si dakaw dawmi le nau hna keimah caah a si. Cucaah dawmi le nau hna ṭihnak zeihmanh um lo tein Bawipa na ram caah kai tel ve ko lai. Zumhnak in kar ka hlan ve ko lai Bawipa. Ka pawngkam ah zei bantuk um ko hmanh sehlaw ṭihnak zeihmanh um lo tein Bawipa nangmah lei kap ah Bawipa ka ka hlan ve ko lai tiah kan thinlung dihlak fak piak in ka on hna usih law van lei ah zaangfah tein a kut thlir khomi paohpaoh nih kan kut thlir hna usih law Bawipa sunparnak pe tuah usih law Hallelujah voi sari in Bawipa sunparnak pe tuah hna usih. Sunparnak pe awk a tlak tukmi kan Pathian a si. Nangmah le keimah cu a vailamtahnak ah an khenhmi kha na mitthlam ah cuang hmanh law zeitluk in dah a fah lai, zeitluk in dah a temtaw lai timi na thei ciami a si. Cucaah Bawipa tuzan ah Bawipa na hmaika ah Bawipa sunparnak kan pe ko tiin kan dihlak tein hallelujah voi sari in Bawipa thangṭhat hna usih. Hallelujah. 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 Amen. Nan dihlak Bawipa thluachuah in pe hna seh kan dihlak kan ṭhu lai. Zan hnihnak tiang zong khuaruahhar in lam a kan hruaitu kan Pathian a min thiang thar ṭhatum ko seh. Tuzan caan ah a rak chuak lomi kha cu kan sawm ti hna lai lo i hika hmun ah a rak chuak ciami sawm kan duh hna. Ka thinlung a ummi cu Noah na lawng chungah luhter hna law an luh dih in na lawng kha khar a ti le lawng khar kha cu a si lai lo nain hika hmun ah a rak lut cangmi kha cu kan thinlung kan taksa kan thlarau he amah thangṭhatnak ah amah bia bakin nun hmang dingin kan caan kha i pe hna sih law tuzan caan ah innka khi van khar taktak si seh law zei khi dah lawh hnga ti khi ka thinlung a chuak i kan thinlung innka Pathian sin tuah kan hoih hna lai i Pathian sinah kan caan kan nunnak dihlak kan hmang hna lai ti kha sawm ka van in duh hna. Ah, thaizing caan kan hmannak ding kha tlawmpal te van thanh ka duh i nazi pahra ah rak phak ding si loin nazi pahra ah thok ding tu a si lai i hika hmun ah a minung pahnih pathum kan si zongah a caan bak te ah khan thok kan zuam lai i Pathian bia cawnnak in biatak tein caan kan hmang lai i nazi pahnih chung bak kha kan cawng hna lai 12 tiang a si lai i rian a ṭuan dingmi tete second shift zong kha nan um caah zinglei pahra in chun 12 tiang a si lai cawnnak ah Khrihfabu rak chuak cio dingin miphun hawi zong kan in sawm hna timi te kha van chim kan duhmi a si. Bawipa nih a rem ti ahcun thaizan zong hika hmun ah thangṭhatnak kan nei ṭhiamṭhiam lai i thaizan hi biapi ngai in a ruang cu zarhtani ah rian a ṭuan lomi tampi kan um cang lai caah khan hawikom tete zong kha tam deuh tein van i sawm khawh zong kha van i zuam cio hna sih law timi kha hika hmun in a nawl zong nawl kan in duh hna kan in sawm fawn hna. Zarhtani tu khi cu nazi pahra in chun rawl zong khei ka hmun ah thlarau rawl he taksa rawl he kan hrawm hna lai i zanlei pali tiang kha a si lai caah kum khat kum hram thok tein kan rak suaimi a si i hi program ah nangmah hrimhrim zong na rak i timlam lai ti kan zumh caah hawi tete sin zongah fiang hlang deuh tein rak i thanh le rak i sawm zong kha i zuam hna sih law ti kha nawl kan van in duh hna. Zahan zan kha Kan thawngṭha phuangtu kan siapa nih thawngṭha phuan tikah zeitluk in dah a nunnak ah Pathian bia a rak um ti kha fiang tein kan hmuh i hi thlacamnak nih minung pakhat hmurka in a chuak dingmi bia lila zong hi thlacamnak nih kan herh ning in a hruai tawn i Bawipa ai phuang ko ti kha fiang tein kan hmuh. Cucaah cun nu le pa thlacamnak in a rak kunmi vialte zong thachia lo tein kanmah chimphuannak lei in chimphuang hmanh lah sih law a lianngan Pathian sinah thla kan cammi kha a lianngan tukmi ai langhnak ah minung a hman tawn ko caah biatak tein thlacamnak kha kan peh ko hna lai ti kha sawm ka van duh hna. Tuchun kha kan singer kha tuchun ah zeidah nan ti kan ti hna le inn ah vei ah kan piang sasai lo le kan i din pah ko an ti le an ca thlacam piak zong kha philh lo tein thla cam piak hna sih law an tisa dam i an thinlung zong a ṭhawn i an thlarau hrimhrim zong Bawipa nih a hman chin lengmang khawh nakhnga kan thlacamnak zong ah telh lengmang ko hna seh ti kha van chim kan duh i kan in dawt ti hi kan ka nih a chim tawn mi kha a ṭha tuk. Sihmanhsehlaw cu dawtnak cu a lamkip in a langh tikah khin a ṭhawng khun. Cucaah cun kan speaker te sinah kan singer hna sin zongah lunglawmhnak biachim kha daithlang lo tein Pathian zoh bu tein kan nun hmang ṭi hna sih law ti kha sawm ka van duhmi hna si. Cu vial cu si rih lai. Baibal Cathiang ka van rel ta lai. Tuzan Cathiang kaa thimmi chanrelnak pakhat a ngan 29 cang 14nak te kha si lai. Sihmanhsehlaw hi bantukin kannih nih lungtho tein kan in pekchanhmi kan in pekchanh khawh nakhnga caah hin keimah cu ahodah ka si i ka mi hna cu zeidah an si? Zeitintiah zeizong vialte cu nangmah sinin a rami an si i kan in pekmi hi nangmah ta lila a si ko. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, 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 thiang ka Pa. Van le vawlei uktu ka Pa, zeizong vialte cungah nawl neitu ka Pa, a hmasa bik ah na min thangṭhat in ko seh. Sunpar lianngannak le patnak cu nangmah ta si ko seh. Ka Pa, na fale na kan dawt, na kan zaangfah i tuzan zong a zan hnihnak ṭhanghphawhnak program nangmah thangṭhat kho ding hi bantukin caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Ka pa cu lawng si lo, tuzan a rami ka in Khrih ah ka unau dihlak vialte hna zong nangmah min in thluachuahnak ka pek hna. Ka pa tuzan ah nangmah thangṭhatnak hmun ah kan rat tikah hin kan pum lawng si lo, ka pa nangmah sinin kan hmuhmi thluachuah na kan pekmi ka pa kan ti khawh tawk ka pa kut put thawhlawm na sinah kan rak i put cang. Nangmah nih a thiang hmui raithawinak kan cohlan piak ko ti zaangfah kan nawl. A petu hna zong a let 30 a let 60 a zakhat in thlaw kan chuah piak ko hna tiah zaangfah kan nawl. Kan caan a ram thawk in a dongh tiang nangmah na kut chung kan in ap. Lawmhnak chimbun thinak i tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian nung. Amen. Hallelujah. Pathian a van ṭha tak em zanin ah hian crusade hmanga lo inkhawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk leh cheu a, Pathian fak leh chawimawi nan chu hmun chu tih hla kan sa nge. Thank. kan dawtmi hna he kan i tong lai khamtu sunparnak pek i aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Pakhat le khat doral um ti lonak mun harsa buainak chungin zalennak ram khat le khat thinlung hliam um ti lonak cu aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Zei bantuk dah si hnga cu ram kan phak cun tiva ral hun nuam ah dawtmi hna he kan i tong lai khamtu sunparnak pek i aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Khamtu Jesuh a hmai kan hmuh te ti chuak kan ṭahnak mitthli vialte an hul lai. Siangpahrang bawi bik cu ka thangṭhat ve lai. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Zei bantuk dah si hnga cu ram kan phak cun tiva ral hmun nuam ah kan dawtmi hna he kan i tong lai khamtu sunparnak pek i aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Kan i tong lai khamtu sunparnak pek i aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Hallelujah Lalpa ropui ber rawh seh. Hallelujah. Kan zapi te thlacamnak kan peh ṭhan lai i nihin ah thla kan cam dingmi pakhatnak cu tutan na ratmi tutan i kan i telmi ah thlarau lei ah pakhat te tal kai hlawknak hnga timi kha nangmah caah thla na cam lai. Pakhatnak. Pahnihnak ah Pathian nih a hman cuahmahmi hna kan speaker le kan singer pahnih caah thla kan campiak hna lai. Pathumnak ah atu hi mizaw zual kan neih lio a si i motor accident an tong i fak ngai an i khawng i cahcun Pu Thang Cuang, Thang Cuang le Kap Zalian te chung, Kap Zalian te chung caah Kap Zalian te chung hi a nu le pa le an fale pahnih motor accident in atu hi sizung ah an um lio si. Anmah ca zongah thla kan campiak hna lai. Cun kan ram ca thla kan cam lai. Nihin ah kannih cu zalong tein hika hin Pathian thangṭhatnak kan neih lio ah kan ram ahcun harsatnak tampi mitthli le thisen a luan lio si caah hin hrelh awk a ṭha lo. Kan ram ca thla kan cam lai. American ram ca zongah thla kan cam lai. American ram ah tu kan President Trump siseh a dang kan hruaitu vialte an ca zongah thla kan campiak hna lai i hika hin EC le deacon pawl kha ai pum khomi paoh cu hika lei ah hin rau law tuzan cu nan khuk kan bilter hna la khuk bil bakin hika tanglei ṭhumi hi cu ve nan dir kho zaangfahnak tein a dir khomi paoh cu dir ko u. Pulpit a hong kai khomi paoh hi kan khuk kan i bil lai le kan dihlak thla kan cam lai i Hallelujah kha cu sama chinchin a chimmi kha kan i rinh cang. Kha khan siseh law kan dihlak in thla kan cam lai i keimah nih donghnak ka tuah te lai. Thla cam hna usih. Hallelujah kan Pathian kan i lawm na min thangṭhat in um ko seh. Na dawtnak le na velngeihnak le na zaangfahnak a len ngan caah kan i lawm tuk. Nihin zong hi nangmah nih caan ṭha na kan pek i na kan zaangfah rih caah kan i lawm. Na min cu thangṭhat in um ko seh. Tutan ah hi bantukin na thawngṭha hleice in phuannak le theihnak na kan pek ca zongah hin kan i lawm i keimah ca hrimhrim ah hin thlarau lei a tlawm bik ah a hlawknak pakhat tal a umnak hnga tu zan zong nangmah nih Thiang Thlarau ka bawm rih ko tiah zaangfah kan nawl i na ka bawmh lai ti zong hi ka zumh caah ka lawm tuk ka pa na min cu thangṭhat in um ko seh. Hallelujah kan Pathian hika i tlang thiang a rami na fanu na fapa pakhat cio zong nih thlarau lei ah hlawknak pakhat cio kan hmuhnak hnga le online ah kan telpitu hna cio zong nih mah le kan umnak cio in thlarau lei ah hlawknak damnak ṭhawnnak kan hmuhnak caan ah a can ve nak hnga Thiang Thlarau bawmhnak kan in sawm i nangmah nih na kan bawmh ti zong hi ka zumh caah kai lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Hallelujah kan Pathian atu ah kan chungtel chungin aw ka pa motor accident ruangah chungkhar in kapzalian te chungkhar hna atu hi sizung ah an um lio a si. An ca thla kan campiak hna. Taksa hrimhrim in dam an herh lio a si. Nangmah nih ka pa khuaruahhar Pathian mi damter khotu Pathian na sinak kha a thar in rak i puang ṭhan law Kapzalian le a nau ca siseh, a nu le a pa ca siseh, Jesuh min in thluachuah kan pek hna. Kan naupa Thang Cuang ca zongah thla kan cam i, aw ka pa hi na fapa zong hi damnak tling a hmuh zau nakhnga a ca thla kan campiak hna. A dang a zaw a fakmi hna, ngaihchiami hna, phurritmi hna vialte Jesuh min in thluachuah kan pek hna. Hallelujah kan Pathian kan Kawlram ca zongah thla kan cam kan ram zong hi hrel awk a ṭha lo maw kan Pathian nangmah kut thiang kan ap i nangmah na vel ngeihnak in mitthli le thisen a luannak hmun le hma in nangmah an biatu nangmah an theitu nangmah min in teinak a hmumi ram le miphun kan sinak hnga uktu ṭha kan hmuh i uknak ṭha zong kan hmuh zaunak hnga na kut thiang kan ap ṭhan a si. American ram ca zongah thla kan cam. President Trump le hruaitu vialte an ca thla kan campiak hna. Vulei lei siseh biaknak lei nangmah na min sunparnak ca hmang chin lengmang ko hna tiah thla kan campiak hna i Jesuh min in thluachuah kan pek hna. Hallelujah kan Pathian tuzan ah hika hmun ah hin na thawngṭha na van phurhtertu hna Reverend Dr. Sang Tin Uk ca zong ah hin thla ka cam. Na salpa hi nangmah nih na hman cuahmah mi a si. Na hman chin lengmang ca zongah kan i lawm. Taksa zong in damnak pe law, thinlung thlarau ah na timhpiakmi le na bia na luantermi, na bia na phurhtermi na salpa a sinak kha tu zan zongah hin na langhter ca kan i lawm. Kan lawm tuk. A thlatu a Khrihfabu ca thla kan cam, a chung le dihlak ca thla kan cam. Nangmah na velngeihnak le na zaangfahnak in khuaruahhar in na thimi na hman cuahmah caah kan i lawm. A dong tiangin nangmah nih hmang rih ko tiah Jesuh min in thluachuah kan pek si. Kan singer pahnih ca zong a thla kan cam Becky le Lalduhsaki zong Bawi ka Pa, nangmah nih aw ṭhatnak na pek hna i aw le zai in thluachuah na pek hna i hi thluachuah hna hi nangmah min sunparnak caah an hman cuahmah caah kan i lawm tuk. Taksa zong in damnak pe hna law, thinlung thlarau zong in damnak pe hna law, an awn zai in nangmah min sunparnak an langhtermi hi khuaruahhar in mi lungthin a tawngtu le mi nunnak a cawmtu ah cang chin lengmang ko hna seh. Hi na fanu hna pahnih zong hi khuaruahhar in na pennak ca hmang chin lengmang ko hna tiah thla kan cam. Hallelujah kan Pathian tu zan ah hi bantukin nangmah hmaika ah lungrual tein thla kan camnak hi maw kan Pathian a tling lai lo nain kan chim khawhmi cung siseh a herh na ti i kan chim thiam lomi tiang zong in nangmah nih kan theihpiak law thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan in nawl i na pek hrimhrim lai na biakam bantukin na pek lai ti zong hi kan zumh caah lunglawmhnak chim buin khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Ṭhu hna lai. Hello. Bawipa thangṭhatnak caah teitu ka siter ti hla kan sa lai. Bawipa midang ca ṭhahnemmi ka si khawhnak hnga kan hal. Sihmanhsehlaw midang nih bawm an ka hal caan ah ka thla cam philh in ka vuivai tawn. Bawipa ai tangdor i mi ngaithiam mi ka si khawhnak hnga kan hal. Sihmanhsehlaw midang nih zeirel lo ka ton caan ah ka thla cam philh in ka lungfak tawn. Minung sinak in a khatmi ka si na hngal Bawipa, keimah zuamnak in thil ṭha ka tuah kho lo. Bawipa ka zaangfah rih law, ka cung na lungdong hlah, ka minung sinak teitu ka siter ko. Bawipa a lungsau i thinfualmi ka si khawhnak hnga kan hal. Sihmanhsehlaw an duh in bia an rak chim caan ah ka thla cam philh in ka leh tawn hna. Minung sinak in a khatmi ka si na hngal Bawipa, keimah zuamnak in thil ṭha ka tuah kho lo. Bawipa ka zaangfah rih law, ka cung na lungdong hlah, ka minung sinak teitu ka siter ko. Sihmanhsehlaw ka cung i hneksaknak rat tikah ka thla cam philh in kan mawhchiat tawn. Minung sinak in a khatmi ka sinak hngal Bawipa keimah zuamnak in thil ṭha ka tuah kho lo. Bawipa ka zaangfah rih law ka cung na lungdong hlah. Ka minung sinak teitu ka siter ko. Bawipa ka zaangfah rih law ka cung na lungdong hlah. Ka minung sinak teitu ka siter ko. Ka minung sinak teitu ka siter ko. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Kan caan kal thluahmah ko. Kan singkar te pahnih cung ah kan i lawm tuk. Bawipa nih hmang chin lengmang ko hna seh. Tuzaan kan speaker pa hi caan tampi nei. Kan speaker pa hmang in Bawipa nih ruah a kan duhmi, theihter a kan duhmi, kanmah te cio in lungthin tak tein thla cam hna usih. Kan i hlawk hrimhrim lai. A lak in tuzaan ah han ra hrimhrim hlah. Thaizing zong a lak in ra hrimhrim hlah. Hlawknak bak he ka lawi la timi kha kan i sehchih ahcun Bawipa nih kanmah le kan herh ning cio a kan pek ko lai. Si ahcun kan speaker pa le Thiang Thlarau sawmnak kan kut beng hna usih law kan sawm. A zan hinak tiang chan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah! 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 Pathian thangṭhat hi a sunglawi i Pathian biak hi Bawipa i duhmi, Bawipa i lawmhmi a si fawn. Tuzan bantuk caan hi a ra ti lai lo. Kan phan bal lomi caan a si i kan phan thiam ti hnga lo dingmi caan a si fawn. Paul nih cun caan ṭha na hmuhmi kha, na ngeihmi kha ṭha tein hmang law a ti i cu i sullam cu i ngaichih ti lo ding in na caan kha hmang tuah ti si. Si zan hnih tiang hi Bawipa nih a kan kalpi thluahmah i tu zongah Bawipa nih a fale cawm dingah ready tein a um caah kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. El Shaddai Pathian tiah kan ti i Exodus Changruk a ngan paruk a hme pathum kha Mirang nih cun God Almighty tiah an leh i a ṭhawngmi Pathian, zeizong vialte tuah kho Pathian tiah leh a vun si i doctoral study ka vun tuah cuahmah i Theology of Humility in Exodus ka vun kawl cuahmah ah kha cacang kha zoh lo awk ṭha ti lo i ka vun zoh ka vun zoh ka vun kawl cu phundang piin ka vun hmuh i cu ka hmuhmi nih cun ka thlarau nun a cawm. Cucu dawtmi hna hi hi si. El Shaddai timi cu cawmtu Pathian tinak si. Hallelujah. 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 Kan Pathian hi cawmnak ah a ṭhawng. El timi cu a ṭhawng ti si i God tiah vun leh cu a si. Si le God cu zei sullam ngaingai dah a si? E Mirang biafang in cun phundang piin a kal hnga. Sihmanhsehlaw Hebrew biafang ah cun a ṭhawngmi ti si. Kan biakmi kan Pathian hi a ṭhawngmi Pathian a si. A dang dang vialte ah a ṭhawng i cu pinah Exodus paruk pathum ah cun cawmnak caah thazaang ṭhawnnak a ngeimi kan Pathian si. Hallelujah! Hallelujah! Cu si e zeidah a kan cawm? kan taksa a cawm i kan thinlung zong a cawm i kan thlarau zong cawmtu si caah kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucaah kan thlarau cawm tiang in za a ti lomi kan Pathian si. Kan thinlung tiang cawm lawng in a za a ti lomi kan Pathian a si. Kan taksa tiang cawmtu kan Pathian si caah min thangṭha ko seh. Kan taksa a cawm cang. Kan lungthin zeimawzat a cawm cang. Tu ahhin tu zan ah a zan hnihnak ah kan thlarau a cawm lai caah kan Pathian min thangṭha ko seh. Zahan zan ah dawtmi hna, Bawipa nih a kan zaangfahmi a bia cu hi hi si. Thetse ram ah, thetse ram ah, thetse ram ah khual kan tlawng, kan kal, kan zoh i a dih a dong lo. Lamfiang zong a um lo. Daidem timi sheidaw zong a um lo. Ṭihphannak in a khat, lungdongnak in a khat, thabatnak in a khat. Lamtlaumi, khualtlawngmi kan rak si. Lam hmuhsaktu kan rak ngeih lo lio ah khan a nungmi kan Pathian nih a Fapa Jesuh hmang in lam a rak kan pek. Hallelujah! Hallelujah! Dawtmi hna, kan nunnak ramcar i a kal cuahmahmi kan nunnak khoika dah ka banh lai i khoika dah ka kal hnga kan ti lio zongah hin kan Pathian nih cun a fiang cemmi, a fek cemmi biatak lam a kan pek caah min thangṭhat in um ko seh. Cu lam cu kan Bawipa Jesuh hmang in a kan tuahpiak i biakam hlun ah cun thiannak lam a si ti si. Thiannak lam a si. Cucaah dawtmi nang le kei nih hi ramcar thlarel ram desert i kan khualtlawnnak kan kal cuahmah i zumhnak in kan zulhmi kan lam hi lam sawsawh a si lo. A thiangmi lam dakaw si cu hallelujah. A thiangmi lam misual mi nih an zul kho lo. A siah teh kan nih misual kan si hnga lo maw? Si e. Nain Fapa Jesuh thawng in thiam coter kan si cang. Hallelujah. Hallelujah. Miding mi nih an zul. Kanmah lei dinnak kha si ti loin kanmah lei ah i hngat ding awk pakhat hmanh a um lo nain Fapa Jesuh thawng in Pathian dinnak a comi kan si cang. Hallelujah. Hallelujah. Kan orhlei kan kehlei kha Jesuh thawng in thiam coter na si cang tiah thawngṭha kan chim ta lai. Voi thum Jesuh thawng in thiam coter na si cang. One more time. Si kha. Jesuh thawng in miding na si cang tiah kan ti ṭhan lai voi thum. Amen. Cu Jesuh thawng in miding a si cangmi pawl nih cun an zulh i cu lam a zulmi pawl hna cu mi hrut mi nih an pialter kho hna lai lo. Hallelujah. Zahan zan kha tlawmte recap le ka chim lomi te kha ka vun bet ta. Recap. Mi hrut hna nih an pialter kho hna lai lo a ti. Hallelujah. Misual mi hna zong nih an pialter kho hna lai lo. Biatak lam ah um cangmi cu zei bantuk zei bantuk thlichia a hran zongah zei bantuk a rat zongah pialter ti hi um kho ti lo. Hallelujah. Zeicah biatak lam ah a um cangmi kan si. Cucu zahan zan ah Pathian nih a kan pekmi a si i biakam thar ahcun a min ah Jesuh. Hallelujah. Phundang kan chim ahcun zan zan ah thangṭhatnak in hla kan sakmi kha vancung khua vailam tah lam in kal a her ti kha a si. Zeicaah Jesuh le vailamtah ṭhen awk an ṭha lo. Hallelujah. Vailamtah cungah thihnak in a kan tlanhtu kan Bawipa a si caah cu lam cu zumhnak in kan zulh i zumhnak in kan kal, hmuhnak in kan kal lo. Zeicaah kan i tinhmi khua, kan i ruahchan chihmi khua kha kan hmuh rih lo nain kan phan lai ti zumhnak in kan kal. Cucu zahan ah Bawipa nih a kan zaangfahmi a bia tak si. Tuzan ah kan tlangtar i Baibal cacang chungin kan vun chim nolh ṭhan lai i dawtmi hna, hope to be clothed with the resurrection bodies. Thawhṭhan pum in hruk ding ah ruahchannak. Hallelujah. Thawhṭhan pum in hruk ding ah ruahchannak. Minung hi hruk ai timi thilpuan i hruk kan herh taksa pum. Cu bantuk in kan i ruahchanmi kha thawhṭhan pum in hruk ding kha si. Cu ruahchannak na ngeihmi kha i fiang law Bawipa sinah i lawm tuah. Ruahchannak a ngei lomi pawl hna cu an lung a dongh a fawi. An lung a dongh a fawi. An lungthin thazaang vuk tiah a zor tawn. Covid lio ah khan Laitlang i tam deuh a liammi pawl khi Covid positive ti le cangka in an lungthin vialte ka vru tiah a zor ciammam i foi tein Covid nih a tei hna ti si. Sihmanhsehlaw ruahchannak na ngeih a si ahcun dawtmi hna vawleicung i thlichia orhlei in a hrang lai, kehlei in a hrang lai, hnulei in a hrang lai, hmailei in a hrang lai. Ramcar ah kan kal cuahmah. Ramcar i ralkap pawl nih an ṭih cemmi cu zei bantuk armor tank zong ngei ko hna hmanh sehlaw sandstorm hi an ṭih taktakmi si. Sandstorm a thawh cang ahcun armor vehicle zong a kal kho ti lo. Dawtmi hna zumhnak in hi vawlei khual kan tlawnnak ah sandstorm a vun thawh tikah hin kan hmai kha a pit dihmi a lo ko lai. Kan orhlei in a vun kan den lai i kehlei khattelei tiang a kan choih cang tiah kan ruah ko lai. Kehlei in a vun tho lai i khatlei tiang a kan choih cang tiah kan ruah ko lai. Hnulei in a vun tho lai i kan hmailei a bok tukhuk in tulak in a kan nam cang tiah kan ruah men ko lai. Sihmanhsehlaw Khrih cungah ruahchannak a ngeimi pawl hna cu cu bantuk Khrih tilet nih a tei lomi hna an si. Hallelujah. Tuzan ah cu ruahchannak cu nangmah a um cang maw? Tuzan ah cu ruahchannak he cun na kal thluahmah maw? Zumhnak in ka kal na ti lio ah hin ruahchannak he na kal maw? Zeicah zumhnak le ruahchannak hi ṭhen awk an ṭha fawn lo. Hallelujah. Zumhnak le ruahchannak hi ṭhen awk an a ṭha lomi an si. Cucaah living faith produces living hope. Zumhnak nung nih ruahchannak nung a chuahpi. Ruahchannak nung a hrin. Jesuh Khrih na zumhnak kha a nungmi zumhnak a si cang ahcun a nungmi ruahchannak cu a hrin tengteng. A nungmi ruahchannak kha nangmah ah a um hrimhrim. Cucaah kan zumhnak hi a nungmi zumhnak si ko seh. Hallelujah. Cu a nungmi zumhnak nih cun Pathian lungtongmi zumhnak lei ah a kan hruai kha. Khrih chung i kan zumhnak cu a nung. Our faith in Christ is living kha. Our hope through faith in Christ is a living hope. Khrih chung i kan zumhnak thawngin kan ngeihmi ruahchannak cu a nungmi ruahchannak si. Vawlei mi sawsawh nih an ngeihmi ruahchannak a si lo. Vawlei mi nih pek khawhmi ruahchannak a si lo. A nung i zungzal a hmunmi Pathian lawnglawng nih pek khawhmi a si. Hallelujah. A nung i zungzal a hmunmi dinnak lam, thiannak lam, biatak lam Jesuh lawnglawng nih pek khawhmi a si. Cucaah cun Roma ngan panga a hme panga ah hiti hin kan hmu. And hope does not put us to shame because God's love has been poured out into our hearts through the Holy Spirit who has been given to us. Ruahchannak nih cun ningzahnak ah a kan phanter lo. Ningzahnak a kan petu ruahchannak a si lo. Kan ngeihmi ruahchannak hi ningzahnak a kan petu ruahchannak a si lo. Zeicahtiah Thiang Thlarau thawngin kan lungthin chungah Pathian dawtnak cu tuih a si cang i Thiang Thlarau pekmi Thiang Thlarau thawngin kan lungthin chungah Pathian dawtnak cu pek a si cang. Kha cucaah dawtmi hna hi kan i ruahchannak nih cun a kan deuh lai lo timi hi kan i fiang. Hallelujah. Cu ruahchannak a nungmi in a nungmi kan si. A nungmi ruahchannak in a nungmi kan si i khual kan tlawng cuahmah. Khual kan tlawng cuahmah. Zei bantuk in lam har ko hmanh seh, zei bantuk in thlichia ti le tho ko hmanh seh, cu ruahchannak he cun kan kal caah khattelei chuak lak in kan kal ko lai dawtmi hna. Cucaah Hope for resurrection bodies. I tutan crusade i kan tlangtar i Bible cacang text a ummi chungin kan vun hmuhmi si. Kuat ni Korin a ngan panga, a hme pakhat in panga ah hope for resurrection bodies kan i ruahchanmi van kan phan lai ti tiang kha rak si loin van kan phan ah zeitinah kan um lai, zei bantuk in dah, zei bantuk mawi in dah, cucu thawhṭhan pum kha kan i ruahchanmi cu si. Hallelujah. Paul nih hin kuat khat Korin a ngan hlei nga tam lak te a chim. Thawhṭhannak hi um hlah sehlaw Pathian kan zum kan timi hi pakpalawng a si hnga i lih a chimmi kan si hnga. Cun zangfah awk vialte lakah zangfah awk a tlak bikmi kan si hnga. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha rak tho hlah sehlaw, thihnak in tho hlah sehlaw kha, dawtmi hna, thawhṭhan pum kan i ruahchan khawhnak cu zeidang si loin kan Bawipa Jesuh Khrih kan lam kha vailam cungah a thi i thlan ah an vui, thihnak tei in, thlan tei in, hell tei in a tho ṭhan cang. Hallelujah. An vui lio ah khan taksa pum in, physical body in an vui nain a vun tho tikah cun resurrection body in a tho cang. Hallelujah. Cu resurrection body ah cun limitation ti um ti lo. Time and space cannot limit, cannot block, cannot hinder, cannot hamper the resurrection bodies anymore. Jesuh kha physical body in vawlei cung a len lio ah khan chan chan khat ah hmun khat te lawng ah a um kho. A zultu pawl hna i khual an tlawng, hmun hmun khat te ah a um. Sihmanhsehlaw a thi, thihnak in a vun thawh ṭhan tikah cun thawhṭhan pum in a hung tho i chan zong nih a limit kho ti lo, space zong nih a limit kho ti lo, vampang zong nih a limit kho ti lo. Hallelujah. Nain pum cu a si rih ko. He has body, yet that body is no longer physical body, but a resurrection body. Thawhṭhan pum a ngei cang. Cucaah hika pup ai lang i ka dang ah pup tiah innka an khar i an hrenh ko mi zong ah khan innka on piak hau lo tein a va lut khawhmi kha si. Cu thawhṭhan pum, cu thawhṭhan pum cu a thu a man kho ti lo i a rawk kho ti lo. Hallelujah. A ziam kho lomi pum a si cang. That resurrection body can never decompose, can never get decay, can never get rotten like physical body. Dawtmi hna, hi kan thlam, atu hi taksa pum kan umnak kan thlam hi cu ni ni khat ah a ziam te ko lai. A va ziam lo hmanh ah, thihnak in leidip ah a kir lo hmanh ah, hi taksa pum in cun thawhṭhan pum in a um cangmi kan Bawipa Jesuh kha kan tong lai lo cu. Thawhṭhan pum ah thlen hmasa kan si lai. Hallelujah. Hallelujah. Cu ruahchannak cu na ngei dakaw. Cu ruahchannak a ngeimi kan si. Kan thih ko zongah pum cu leidip ah a kir ko lai a hmaan. Sihmanhsehlaw Jesuh a rat ṭhan tikah cun mu dawtmi hna, kha leidip ah a kal cangmi, leidip ah a cang cangmi kan taksa pum kha thawhṭhan pum ah thlen a si te lai cu. Hallelujah. Mit ṭhep kar ah a si te lai cu. Hallelujah. Hallelujah. BD ka rak kai lio ah hin kuat khat Korin a ngan 15 New Testament kan professor pa nih a rak kan chimh lio ah bia kan rak hal tawn i, siapa, cu ti si ahcun thawhṭhan pum tiah na kan chim, na kan cawnpiak si ko, kan pum hi leidip ah a kir lai a hmaan. Kan nih Khrihfa mi cu kan thih tikah thlanmual ah kan i vui i vawlei leidip ah cun a kir taktak ko. Amah belte cremation khi ta an thih tik i pum mei in khakmi pawl hna khi ta an vutcam te lawng pei si ko cang cu, leidip ah a kir ti lo, zeitin ah a si te lai tiah kan ti i, ka fale hna, ka hawile hna, nan lungre thei hlah seh a kan ti. Nan lungre thei hlah seh. Australia i ka kai lio ah hin hi kong hi kan cei ciammam i Australia Khrihfa tampi kha cremation in mei an i khangh ko. Annih caah cun zeihmanh piahtana a si lo ve. Theological issue ah an chuahpi lo. Biblical issue zong ah an chuahpi lo. Zei bantuk issue hmanh ah an chuahpi lo. Family issue zong ah an chuahpi lo. Social issue zong ah an chuahpi lo. Church issue zong ah an chuahpi lo i personal issue zong ah an chuahpi lo. Zeicaah an i fiangmi cu an zummi hi zeizong vialte tuah khotu van le vawlei a sertu Pathian a si ti kha an hngal. Hallelujah. Hallelujah. Cu zeizong vialte tuah khotu nih cun kan pum hi zei bantuk ah a va kir ko zong hmanh ah khan a caan a tlin tikah cun thawhṭhan pum ah a thlen khawh. Hallelujah. Hallelujah. Cu thawhṭhan pum ruahchannak kan ngeih khawhnak pakhatnak cu kan Bawipa Jesuh kha thihnak in a tho i thawhṭhan pum in a thawh caah a si. Cu thawhṭhan pum cu kan pek ve te hna lai ti kha ko si cu. Hallelujah. Hallelujah. Kha cu thawhṭhan pum i kan i ruahchan khawhnak kan hmuh hrimhrim lai ti i amah khan zahan zan ah bafang kan hman lengmang. Amah khan cu zeidah a si? Mirang in cun deposit tiah a vun chim. Deposit tiah a vun chim. Guarantee cucu the Holy Spirit kan ti kha Thiang Thlarau a si. Kha dawtmi hna hi ah hin a biapi cang. Tuzan ah hi ah a thu thumi vialte ka hmai a thumi vialte online in a ngaimi vialte Thiang Thlarau ngeih lo in church membership ngeih khawh a si ko. Thawhṭhan pum pek kan si te lai ti amah khannak Thiang Thlarau ngeih lo in biakinn ah kal lengmang khawh a si ko. Ni ni khat ah thawhṭhan pum ka ngei ve te lai ti amah khan caah Thiang Thlarau pekmi kha ngeih lo in Pathian rian zong ṭuan i cawlcang khawh thluahmah a si ko. Sihmanhsehlaw hi Thiang Thlarau lo in cun mi zeihmanh hi Khrihfa kan si ah, falo kan si ah, Asian kan si ah, black kan si ah, white kan si ah, a zei a zei kan si ah, short kan si ah, tall kan si ah, zei bantuk mi kan si ah, thawhṭhan pum kan co kho lai lo. Phundang kan chim ahcun dawtmi hna, Thiang Thlarau hi Pathian fa kan sinak evidence dawkaw a si cu. Kawlram ah khan Kawlram Kawlram ka ti lengmang i sorry ka duh ti lo. Burma tiah ka chim duh deuh. Kawlram kan ti ah khin Kawlmi Kawlram kan pek lengmang hna. Kanmah zong kanmah i ram si ve ko. Burma Burma ah khan a chim a fiang cem. Burma mi sinak ah zeidah tiah khan hlasak thiam a hau lo. Kawl holh thiam zong a hau lem lo. Ke hna ah kan kal i ke phapung tim pia a kan ti ko cu. Kawl holh kan thiam thiam lo kha a um ti lo. A thiam lo mi zong nih hmapung tim fik kan i chuah i kan pek national ID. Kan pek a zoh i a tial i tua ba ti si ko kan lan ko. Kawl holh na thiam maw ti hlathlai um ti lo. Dawtmi hna, Pathian fa na sinak ah hin thawhlawm na pe maw? Cheuhra chikhap na pe maw? Na pum maw? Thangṭhatnak hla na sa maw? Ti hna kha hal hmasa a si lai lo dakaw. Thawhṭhan pum na co khawhnak ding ahcun Thiang Thlarau na co maw ti kha dakaw si ko cu. Hallelujah. Thiang Thlarau nai fiang maw ti zong hi si lai lo. Phundang ka chim tuah lai. Khamhnak nai fiang maw ti hi si lai lo. Fian liangluang i co lo khawh dakaw si cu. Fian tuk i co lo a foi te dakaw. A biapi mi cu co dakaw si cu. Hallelujah. Co fiang na fek lai. Hallelujah. A co zong co lo, a fiang zong fiang. A fiang zong fiang lo, a co zong co fawn. Hallelujah. Hallelujah. Satan i trick cu zeidah a si? I fiang hna seh ti kha seh. Cucu head knowledge thluak tiang in i fiang i co hna hlah seh. Mah khan okay ti hna seh ti kha seh. Cucaah Lairam ah kan rak rat tiang Lairam ah a paw taktakmi a lar taktakmi cu thongda kan chim i kan cawn piak na step by step in nai fiang maw fiang e Pathian fa na si cang hrinṭhan ni na si cang kan ti colh hna. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka chawnhmi cu aw Satan hlennak a si ti kha a ka pemhter. Cucu crusade kan vun tuah ah tette khan in kan unau pakhat pa hi mi tat a si. A yan mi tat tama pawl hna zong kha tinṭan a pek hna. Kanmah kan khua zongah khan mitat lutlai in rian a ṭuanmi si. Natein a ding lengmangmi si i a hmasa ahcun amah nih a din i a donghnak ahcun a dinmi nih a din ve. Cheukhat cu an dinmi nih an vun din hna tikah khan an phei i tit vialte kha ka hin a kai tawn. Anih cu tit kha kai si loin a zawl chin thluahmah. Cu lawng si loin thisen in pong a kal cang. Hringtu a nu nih a hlawnh. Zeiruang ah? One on one bak in sia pakhat amah pakhat in a nu nih hin a inn ah voi 15 crusade a piak. Piangthar lo. Camping a kaimi he mibu lak i crusade kaimi ahcun voi 30 nak tam ka kai e. Ati. Ka rak i fiang tuk a ti. A kan cawnpiakmi hi nikhatnak ah cucu an chim lai. Nihnihnak ah cucu an chim lai. Nithumnak ah cucu an phan lai. Nilinak ah cucu si lai. E ninganak ah cun thisen ṭhawnnak a vun si cang lai. Niruknak ah cun zumtu nun a si lai. Cucun khual kan tlung lai. Ka bai hat dih. Bible cang an chim dih zong ka bai hat dih. Ka theih dih. Zu ka din lio ko ah hin ko Bible ca rel nih a ka thawt cu a ti. Dawtmi hna. Cucu atu dothlennak ah hin CDM a tuah. CDM a tuah i a cawlcang, cawlcang, cawlcang. Lung a rual thluahmah. Crusade kan tuah. A nupi kha a hmasa crusade kan tuahnak ah Thiang Thlarau a co, ṭhinṭhannak a co. A fanu min cu ka chim lai lo ma kan pa. Sia Sangte nih kan biakinn ah crusade an tuah ṭhan. Ngai ve eh kan nu an chim ding kha ka bai hat cang. Ni khatnak ah ma cu an chim lai, ni hnihnak ah ma cu an chim lai. A ra lo. Voikhat cu, ni khat cu Hakha Palek sakhan ah khan lungrual ding si. Anih kha CDM si. Hakha Palek pawl he khan hawikom an si. An i thei dih cang. A tuan ahcun an theih le an tlaih ding kha si. A rak kir ṭhan. A rak kir i Hakha ah khan bukle kan ti ti. Bu fate mah lio ah khan cun na thong na thong na sen hi ah khan si i na thong na sen hi ahcun thong khat si re. Bukle ka cawk i kan rak rat pah ahcun biakinn dei kan rak panh pah ahcun vuk ka ding ta. Ka din di in ka rak lut mi kha si siapa. A rak lut kei cawnpiaknak ka dir ka chim cuahmah ka zoh i mi thar si ka zoh oh unau pa ka hal seh sia sang maw sia pa lian mang maw ka hal hna seh keimah nih ka cawnpiak hna lai tiin ka rak i thaw a ti tete a khan ṭhan mi zei ruangah ka hin a rak tam tuk cang khamnak kong kha a rak i fiang tuk cang a te se in Bible kau hau lo in kha khan rak si ka hal seh keimah nih ka chimh lai ti kha si unaupa na fanu a min i sulam zeidah si Bible min si ko ka ti i ka fanu cu atu ka vun chim lai i a min cu nanmah tein ruat te ko u mu siangpahrang nu si a ka ti ka cu a sinak si a min sulam ka ti ka ti kha khan a dih ko Thiang Thlarau nih operation a tuah cuahmah. Hallelujah. Hallelujah. Thiang Thlarau nih minung he zeitik ah dah operation a kan tuah timi kan thei manh tawn lo. Zei biafang ah khan dah a kan tuah ti zong kan thei lo. A duh ning le a duh campo a kan tuah thluahmah ko. Hallelujah. A biapimi Pathian bia kan chim ve lai. Hallelujah. Pathian bia thlahnak ah Thiang Thlarau nih rian a tuan. Hallelujah. Logo chimchuak tikah rema a cantertu Thiang Thlarau si. Hallelujah. Tuzan zong ah Thiang Thlarau kan herh ding in kan tong ko seh. Thiang Thlarau nih kan herh ding kan operation kan tuah seh law transformation kan pe hram ko seh. Khakhan cun a tlau chin thluahmah, a tlau chin thluahmah. E cawnpiak ning ka ṭial mi ka hal a thei lo. Ziah voi 30 ring lo crusade camping kai cia mi nih cun bai hat tuk ding a si nain a thei ti lo, a thei ti lo. Kan cun Thiang Thlarau nih rian a vun ṭuan i cawnpiaknak ka ṭialmi kha chim ti loin sermon ah ai mer. Sermon ai mer. Oh, a rat caah ka chim ko lai mu. Dawtmi na Thiang Thlarau ram hruainak voi tampi ka tawtmi hi atu bantukin ka dir cuahmah i ka chim cuahmah lio ah Thiang Thlarau nih bia a thlahmi kha char loin ka lantak tawn. Thiang Thlarau lam hruainak zul. Thiangtho hreng ning ka lam tampi um i thawngṭha chimtu kan ca zong ah hin kan chim cuahmah lio ah a kan pek i chan kha tu ko a biapi ve cu. Hallelujah. Hallelujah. Cuticun thawngṭha chim thawngṭha lei ka kal thluahmah kha altar call ah aho nih dah atin anama in by force in ra nangmah kha ra thla kan campiak lai an ti bal ho hmanh nih an ti bal lo. Nangmah pa le an fanu an fa min kau hna. Nangmah pa le nangmah pa kha rat lo a ngah lo. Hmailei nan ra lai. A dang kha cu thlacam piak a duh ve mi kha cu ra ve te ko u. Ma cu chun a si. Kha a nu nih zu a ding tuk cang i give up a tuah cang. Surrender a tuah cang. You are no longer my son a ti. A father in law a nupi pa nih you are no longer my son in law a ti nain a inn tang ah cun um te rih ko um cu. Sihmanhsehlaw Pathian lungthin chungah hin Jesuh lungthin chungah hin misual mi kan i tlum ko ko. Hallelujah. Zei bantuk nun kan va si hmanh ah thawhṭhan pumpek ve ding ah hin Jesuh nih a lungthin chung te hmunhma a kan chiahpiak ko. Hallelujah. Kha kan unau pa zong kha a lung Pathian lungthin chungah Khrih lungthin chungah hmunhma a rak ngei rih ko. Amah belte Satan nih kha kha Pathian lungthin chungah lut kho lo ding in zeidah a rak kham tawn? Khap i fiannak in a rak kham tawn. A rak i fiang cikcek nang a rak co kho lo. Cu ni ah cun Thiang Thlau nih operation a tuah ciammam i hmai ah a kun i thla kan vun cam piak ah mitthli in ai cia i zanlei a ṭin ahcun a ha a sen i sasehmi a lomi kha kunya a va khai i a khai kho ti lo. Zeicah chunglei i naute nih a rak duh ti lo. Hallelujah. Chunglei thlaici nih a rak duh ti lo. Zu a rak ding i a rak ding kho ti lo. Bawipa nih luatnak a pek. Cu hnu in cun Pathian bia thar tete Thiang Thlarau nih a pek i a ra i kan inn ah siasang a lan lio i ka rak i fiang mi kha thluak tiang lio ka rak i fiang e. Nun in ka rak i fiang lo, atu i cun nun in kai fiang cang. Atu hi ser tharmi ka si cang. Thi ning law van cu ka ta a si cang. Thawhṭhan pum in thlen dingmi ka si cang. Thiang Thlarau in siling tuahmi ka si cang tiah tete a vun khan cu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Dawtmi hna, cucaah hi Thiang Thlarau hi kan ngei maw? Hi Thiang Thlarau kan ngeih khawh nak hnga ding caah cun pei kan Bawipa Jesuh vailam cungah a thi cang cu. Hallelujah. Tuzan ah fa sinak Thiang Thlarau a co rih lomi, thawhṭhan pum kan co khawh nak hnga ding caah deposit Thiang Thlarau a co rih lomi kan Pathian nih Thiang Thlarau kan coter ko seh. A co cangmi paohpaoh Thiang Thlarau ṭhawnnak nan dihlak cungah phan ko seh. Cu in a co cangmi pawl hna nih cun Korin kuat nih a ngan paruk a hme pariat ah zeidah a si? No fear of death. Thihnak an ṭih ti lo. Tuzan ah hin dawtmi hna, thih a ṭihmi kan um rih maw? Thih a ṭihmi kan um rih maw? Thih cu kan duh cio lo. Vawlei ah saupi nung usih ti kha kan duh cio ko. Aho paoh duhmi si. Sihmanhsehlaw thihnak, taksa thihnak na ṭih rih a si ahcun hihi thlarau lei thil si dawtmi tuzan ah ṭha tein vun ruat. Zeicah? Thaizing na ca khua a dei lo kho men. Hohmanh nih kan chim kho lo. Thi na ṭih rih a si ahcun na thlarau nih hell a va hmu. Na thlarau nih hell a va hmuh i kha na thlarau zungzal kha hmun cungah hremnak a tuar dingmi kha a va hmuh chung caah khan thih na ṭih rih. Hi Thiang Thlarau a co cangmi nih cun kha thih kha an ṭih ti lo. Paul zong nih thihnak kha a ṭih ti lo. Hallelujah. Kannih zong nih kan ṭih ve ti lo. Hallelujah. Cucaah Paul nih zei a ti? Nun hi kei ka caah cun Khrih a si i thih zong hi kei ka caah cun Khrih ṭhiamṭhiam a si ko. Ka thi ah ka nun ah kei cu Khrih i ka si cang. Hi thlam, hi taksa pum hi phuai zokzok i zungzal kin ah va kal zokzok ni lo ti hmanh hi ka hngakhlang e Paul nih cun a chim. Van kan phan bal lo sihmanhsehlaw kan thlarau in kan thlarau nih a vun hmuh chung tikah khan van hna kan vun ngai khawh kha si cu dawtmi hna. Cu an ngaitertu kha na cung i Pathian fa sinak ding caah hmelchunhnak i pekmi Thiang Thlarau kha si. Hallelujah. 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 Cucaah thihnak kan ṭih ti lo. Cucaah maw thihnak khoika ah dah na mi teinak cu? Maw tlan khoika ah dah na nganfahnak cu? A chim khomi kan si ve cang. Cu ruahchannak he a nungmi kan si zeicah? Kan zumhnak kha a nungmi zumhnak a si. Kha dawtmi hna cucaah Tuzan ah thih kan ṭih ti lo. Amah bel vawlei cungah saupi nung rih usih law Bawipa sunparnak langhter usih ti kha kan duh si lo maw? Cucu thlarau lei thil a kal ning si. Kha cuti si ahcun dawtmi hna Thiang Thlarau in cu i thawhṭhan pum ruahchannak a ngeimi pawl hna cu goal in life America ram ko ah hin goal in life timi hi a paw taktak a biapi taktak. Zei bantuk course an cawn ah what is your goal ti lengmang si ko. Goal, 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 goal. Smart goals ti hna um si lo maw? A phun phun cawnnak ah goal in lai. Sihmanhsehlaw tu zan ah hin dawtmi hna hi cathiang chung in kuat hi Korin a ngam panga a hme pakua ah kan hmuhmi cu dawtmi hna hi hi si zong hmanh u. Goal in life to please Jesus Christ. Jesuh Khrih lawmhter hi kan goal cu si, kan suttung cu si. Dawtmi hna na goal hi nihin ni ah na fanu na fapa lawmhter a si rih si ahcun something is still lacking spiritually. Thlarau lei in a chambaumi um rih ko. Kan fale hna lawmhter menmen a si ahcun, kan nupi kan vale hna lawmhter menmen a si ahcun, minung lawmhter menmen a si ahcun, sihmanhsehlaw cu thawhṭhan pum ruahchannak a ngei cangmi Thiang Thlarau a co cangmi pawl hna i kan nunnak hi vawlei cung kan khualtlawnnak in khual kan tlawn lio i kan nunnak i goal suttung kan ngeimi cu kan Bawipa Jesuh lawmhter hi si. Hallelujah. Hallelujah. Cu na goal cu nai fiang cang maw? Goal nai fiang lo ahcun a dah lengmangmi na lo lai. Hmu fiang loin a dah lengmangmi na lo lai. Kannih cu kan goal cu kan Bawipa Jesuh lawmhter cu si. Efesa ngan panga a hme pahra Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl hna u sih. Hallelujah. Kawl i zuam u kha. Kawl i zuam u cu a chimmi zeidah? Na kawl i na hmuh tikah khan tuah. Zeicah? Zumhnak cu tuahnak ah lang seh. Zumhnak cu tuahnak ah lang seh. Cucaah dawtmi hna, zeidah an vun si hnga? Tampi lakah hi te hi kan vun chim tuah lai. Tuzan ah hi te hi. Pakhatnak, fek tein amah dawt. Fek tein Bawipa dawt. Hosea a ngan paruk a hme paruk. Laica tein a ṭha. Laica tein. Mirang caan cun phundang deuh in a kal. Hebrew zong ah cun phundang Laica tein a kalmi hi te hi Laica tein ka lak. Kha. Ka duh bikmi cu ka mi hna nih fek tein nan ka dawt hi pei a si cu. Hallelujah. Hallelujah. Kha. Ka mi hna nih fek tein nan ka dawt hi pei a si cu. Na Bawipa hi na daw maw? Na Bawipa hi na daw taktak maw? Na Bawipa hi fek tein na dawt ko a si ahcun mu dawtmi hna, na Bawipa aa lawm ko lai. A si ahcun, a si ahcun zeitindah na dawtnak cu na langhter ve lai? Zeitindah na dawtnak cu na langhter ve lai? Anih nih cun amah nunnak kha an pek. Nang tah na nunnak na pe ve siang lai maw? Nang, nang tah na chan sunglawi na pe ve siang lai maw? Nizan ti ni ah ICBC ah ruak kan hum i thawngṭha chimtu nih a chimmi cu America ram ah mirang pawl nih an i har taktakmi cu can pek hi a si. An i fawi tukmi cu chaw pek hi a si. Chaw pek cu an i fawi ngaite. Sihmanhsehlaw can pek cu an i harh ngai. Sihmanhsehlaw dawtmi hna, kan dawtmi hna ca i can pek kha a har lo dakaw. Na Bawipa Jesuh hi na dawt taktak si ahcun a caah na caan na pe siang ko lai. 24 hours a day ah khan how many hours cu um rih ko seh mu? How many minutes do you give your precious time to Jesus Christ? Cucu vun tuak ko hmanh. Fek tein nan ka dawt hi pei a si cu. Nan raithawinak hna hi a si ṭung lo. Nan khanghthawinak hna hi a si ṭung lo, a vun ti. Bawipa hi daw bik cem ko hna u sih. Hallelujah. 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 Kha. Inn zuat steel uico hmanh nih khan amah a dawtu a Bawipa dawtnak a hngal dakaw. Kannih minung thisen fa hna, saram nakin sang deuh in sermi minung fa hna nih hin dawtu i dawtnak hi kan hngal ve lai lo maw? Dawtu i dawtnak hi zeitindah kan nunpi ve lai? Daw ve hna usih. nun in daw ve hna u sih. Cucaah mak a ngan 12 a hme 32 ah khan Bawipa na Pathian kha na lungthin dihlak oh na lungthin dihlak a ti cang hi. That means give your heart to Jesus and only Jesus. Number two, na ruahnak dihlak oh heart and mind are inseparable. Na thluak na ruahnak amah kha ruat cang ti ko tinak si ko cu. Number three, na thazang dihlak your physical strength. Na thazang di um lak. And number four, your life. Na nunnak dihlak in. Pali bak a chim hi mak chungah cun. Cun cun na Bawipa kha daw, na Bawipa kha daw. Na nun in na Bawipa kha rak daw ve cang. Na khuk zong kha na Bawipa ca rak hmang ve law, na hmurka leidang zong kha na Bawipa sunparnak ca hmang ve cang. Na thazang zong kha na Bawipa dawtnak ah rak hmang ve cang. Pahnihnak ah amah hngalh, keimah nan ka hngalh hi pei a si cu. Keimah nan ka hngalh hi pei a si cu. Na Bawipa hi na hngal taktak maw? A tuak in maw na tuak? Hmanthlak in na zohmi tiang lawng in maw a si dawtmi hna? Na Bawipa hi hngalh na duh si ahcun a bia rel thluahmah. A bia rel thluahmah. Na nun nih a hngalh thluahmah ko lai. Hallelujah. Phundang ka chim tuah lai. Psalm 34 cang sarihnak kan duh cang riatnak kan duh ngai si lo mei? Ho paoh nih kan bai hat ko cu. Psalm 34 cang riatnak. Bawipa kha zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Oh. Oh, see and taste that how good the Lord is. Bawipa kha zeitluk dah a ṭhat timi kha tem u law hngal tuah u ti si. Hallelujah. Na tep deuh deuh lai, na hngalh deuh deuh lai. Na nun nih kan Bawipa kha hngalh deuh deuh ko seh. Hallelujah. Cucu nun in hngalh kha dawh a si lai cu. Na thluak in nai fiang tiang mi kha a si lai lo. Na nun in na vun hngalh mi kha a si lai dawtmi hna. Number pathum ah amah hawikomh ṭhen awk an ṭha ti lo hi. Ka dawt na ti i ka hngalh na ti i dawt na duh i hngalh na duh a si ahcun na hawikomh a hau cang lai cu. Hawikomhnak ding caah cun zeidah a hau cang? Can cu na pek bak a hau cang. Na hawikomh ding ahcun na chawnh a hau i an chawnh ve a hau lai. An chawnhnak kha na ngaihpiak a hau lai. Kuat khat Korin a ngan pakhat a hme pakua. Hihi auh hnawhchan ko si cu. The purpose of God calling us. Auh hnawhchan. Pathian nih an auh hnawhchan hi tampi um lai. Cu lakah pakhat zeidah a si? Kan Bawipa Jesuh Khrih he hawikomhnak ngei ding ah an kotu hna Pathian cu zumh awk a tlak zungzal ko. Pa Pathian nih a kan auh. Zeicah? Kan Bawipa Jesuh Khrih hawikomhnak ngei ding ah. Hallelujah. Siate hawikomhnak cu zei? Koinonia kan ti lengmang mi cu zei? Fellowship kan ti mi cu zei? What is fellowship? Kawl holh in meitahaya phuichin surima abeni. Hawikomhnak cu zeidah? Kan nih Laimi ah kan theih ciami cu hawikomhnak kan ti paoh ah einak um loin hawikomhnak a tling lo ah kan ruah tawn. Hawikomhnak in simple term cu zeidah si? Fellowship in simple term, talking, discussing. Bia ruah, chawnhbiak, na Bawipa kha chawn. Na Bawipa kha chawn. Na Bawipa hi lawmhter na duh ahcun chawn lengmang ko. Lawmhter lonak a fawi cemmi hi chawnh lo dawkaw si cu. Chawnh lo si. Sualnak ngan pipi a dangdang na va tuah lem lai lo, zu na ding lem lai lo. Substance abuse na tuah lem lai lo. Thil dangdang na tuah lem lai lo. Sihmanhsehlaw na Bawipa na chawnh lo ahcun na Bawipa ai lawm ti lo. Cutikah na nunnak i goal in life kha na tlawt cang. Tuzan ah kan Bawipa hi chawn lengmang cang ko hna usih. Thluachuah peknak ah kan chim lengmang mi kha nan i chinchiah ti maw? Pastor te nih cun kan in chinchiah tuk cang. Kan bai hat tuk hmanh ah khan bia dawhdawh tampi kan chap cang. A ngaih nuammi bia tampi kan chap cang, an ṭha tuk fawn. Bawipa Jesuh Khrih vel le Pathian dawtnak le Thiang Thlarau hawikomnak cu nan dihlak sinah um ko seh. A dong kho lomi Pa Pathian dawtnak, nunnak pek tiang nih a kan tlanhtu kan Bawipa Jesuh Khrih zangfah velngeihnak le Thiang Thlarau i lamhruainak, umpinak, hnemnak, thluachuah vialte cu atu le zungzal in nan dihlak cungah hmun camcin ko seh. Atu le zungzal in kan ti si lo mei? Kha zoh u. First, the grace of the Lord Jesus Christ. Second, the love of God. Third, a pathumnak ah zeidah a si? The fellowship of the Holy Spirit a ti kha. Thiang Thlarau he hawikomnak cu nan dihlak sinah um ko seh. Amen. Kan chuak i a cat cawl. Dong cat lo in tiah pastor te nih a kan ti. Benediction thluachuah pek hi duhsaknak desire chimnak zong a si i phuannak zong a si, phuanpiak zong a si pinah command a ming pek zong dawkaw si cu. Cat te hlah u, va chawn u ti kha a si i kan chuah hlan hmanh ah khan kan mek kan i lak i tlawmpal ah e a thongtha chim sau tuk e cu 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 atu di in zeidah na tuah lai, khoika restaurant ah kan kal lai, kanmah le kanmah kan i chawn i Thiang Thlarau hawikom na phup a cat cang ko cu si lo maw? Dawtmi hna, hawikomnak in kan Bawipa lawmhter hna usih. Hallelujah. Hawikomnak in Thiang Thlarau lawmhter hna usih. Hallelujah. Cucu thawhṭhan pum aa ruahchanmi hna i nunnak cu si. Thawhṭhan pum aa ruahchanmi hna i nun ningcang cu cucu si. Kan zumhnak he inconsistent with our faith, our belief in God's promises. Okay. Cucu thawhṭhan pum aa ruahchanmi pawl an nunning cu si. Vawlei he hawikom hlah u ti kha dawkaw si ko cu dawtmi hna. Na hawikom hi mi zeidah a si? Na hawikom mi kha na nun ah a lang ko lai cu. Politics in a khatmi ka hawikom hmanh na ka in politics a chuak ve lai. Business in a khatmi ka hawikom hmanh a ka chung chuakmi cu business lawng te si lai i business in na khat ve ko lai. Zeimawzat cu an influence ve lai. Rawl ei a huam tukmi, rawl chuang a huam tukmi kha kom hmanh rawl chuan na ko lang te an ceihpi ve lai. Ramvai a huammi kha chawnbia hmanh ramvai na kong long te. Ngatlai a huammi cu ṭhiamṭhiam. Ca lei kong cu ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw Bawipa he aa hawikomhmi kha chawn hna hmanh, i hawikomh hmanh, Bawipa kong lawng na thei ve lai. Hallelujah. Na nun zong a sersiam lai. Hallelujah. Cucaah na nun ti hin zoh in, mi nun i ti zoh in, a hawikom zeidah a si ti hngalh khawh si ti kha si cu. Thlarau lei zong ah a si ve. Cucaah pumpak in Thiang Thlarau hawikom hna usih. Pumpak in kan Bawi Jesuh, kan Bawipa Jesuh hawikom hna usih. Chawnbia hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Kan chawn ve seh. Cutin cun pei kan hngalh chinchin lai i a thawtnak kha kan tep chinchin lai cu. Cutin pei amah i kan dawtnak a fekmi kha a langh lai cu dawtmi hna kha. Palinak ah biatak chungah khuasak. Kuat thum Johan pakhat he pali. Ka mi ka fale na biatak chungah khua an sak ti thong theih lei in a ka lawmhter deuhtu thil dang zeihmanh a um lo. Biatak chungah khua na sa maw? Pathian bia i biatak chungah khua sak na duh ahcun Pathian bia hi rel lo ruat lengmang ko. Hallelujah. Ruat lengmang, ruat lengmang. A bia hi rel lo ruat lengmang kha ka lan tuah, tuah rih lai. Panganak, very important. Very important. Because without a life of holiness, it's impossible to meet God. Nun thian lonak in cun Pathian hmuh khawh a si lo. Pathian ton khawh a si lo, dawtmi hna kha. Zeicah kuat kan Thessalon a ngan pali a hme pasarih pariat ah sualnak tuah lengmang ding ah Pathian nih a kan auh lo. Mi thiang si ding tu ah a kan auh. Hi cawnpiaknak a duh lomi cu minung cawnpiaknak a al si loin Thiang Thlarau an petu hna Pathian cawnpiaknak a almi a si ee. Auh hnawh chan. Nung thiang tein vun nu na kham na Bawipa Jesuh ai lawm. Thawhṭhan pum a ngeimi na Bawipa Jesuh ai lawm. Kuatkhat Peter a ngan pakhat a hme hlei nga hlei ruk cu Leviticus a ngan hlei kua a hme pahnih chung i lakmi si. Nannih an kotu hna Pathian cu a thiam bantukin thiang u, zaangfah tein thiang u mu ti si lo mu. Zaangfah nawl si lo. Command, it's a command from God. Kuatkhat John a ngan pathum he pathum kan i zohchimmi hi mi zeidah si? Bible siang ka kai lio ah hin role model timi a paw ngai. Hi teacher hi, hi lecturer hi, hi professor hi ka role model ka chiah lai. Kha tikah khan zeitin ah ca a zoh, zeitin ah a study timi kha amah a chungkhat pawl, a nupi maw, amah a miphun hawi pawl sin khin che tiah kan ka hal hna, kan hal hna i a role model ka role model chiah, kan role model kan i chiah tawn. Sihmanhsehlaw mina minung hi na role model i chiah ni ni khat ah an deuh te lai. An deuh tikah khan na lung a fak tuk lai. Zeitik hmanh ah kan deuh hna lai lo ve, a hlaw zong kan hlaw hna lo a kan ti tu cu kan Bawipa si. Hallelujah. Hallelujah. Cu kan Bawipa Jesuh cu kan role model si ko seh. Kuatkhat Johan a ngan pathum em he pathum ah kan i zohchihmi cu Jesuh Khrih a si. Cu Jesuh Khrih kan i zohchihmi cu a si i kan i ruahchanmi zong cu amah bantuk kan si te lai ti kha a si caah kan i zohchihmi Jesuh a thiam bantukin thianghlim tein kan nung ve. Hallelujah. Cucaah dawtmi hna thian khawh chungin thian i zuam. Lenglei thiannak zong in nung law chunglei thiannak zong in nung. Zeicah na khamhtu na Bawipa Jesuh thawhṭhan pum an pemi hi a thiangmi a si. Hallelujah. Thlarau ṭhawnnak hi khoi ka dah um? Thiannak ah dawkaw um cu. Thiang Thlarau ṭhawnnak hi kal lengmang na duh maw? Khuachuak khuavang ther hna seh ti na duh maw? Nun thiannak he kal lengmang ko. Na kaa chung a chuakmi bia zong kha a thiangmi bia si ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Kha nun thiannak. Paruknak caun thlarau tlau tlai ho paoh kan theihmi thlarau tlau pakhat te tal ka rak hruai hna hnga lo maw ti kha si. Dawtmi hna cucaah zei ruang ah hi kawl cu kan ngeih hnga? Kha kan nuncan ziaza zeimawzat kan langhter cang. Zei ruangah hi goal cu why this goal in life? Zei ruangah zei ruangah Bawipa lawmhter hi vawlei cung kan nun chung lio ah hin zei ruangah Bawipa cu kan lawmhter lai? Bawipa lawmhter cu kan kawl ah zei ruangah kan i chiah lai? Number one, the judgment seat of Christ. Kuan hi Korin chung ṭhiamṭhiam atu khan nanmah tein rak rel te u law. Cucu bema an ti Greek nih cun bema. Ka kha judgment seat of Jesus Christ kan ti tikah biaceihtu bawi pawl i an ṭhutnak throne kha a si lo, ṭhutdan kha a si lo, chair kha a si lo. Atu bantuk kan dirnak elevated race position hi bantuk stage hi si. Kan Bawipa hmai ah kan dir te lai cu. Kan Bawipa hmai ah kan dir te lai. Kan Bawipa hmai ah kan dir te lai, bia kan ceih te lai. Cucu reward according to our deeds here on earth. Vawlei cung kan nun lio i kan tuah ning a chia a si ah a ṭha a si ah mah ning te khan pek kan si te lai. Nang na co ding zeidah um te lai? Na Bawipa hmai na dir tikah zeidah naa chim ve te lai? Vawlei cung na nun lio ah na nunnak kha zeipaoh na na khamnak ka co ahcun a za ko, thawhṭhan pum ka hmuh ahcun a za ko, van ka phanh ahcun a za ko tiin na duh paoh in na nunnak, na takpum, na hmurka leidang, na kut na ke a zeipaoh na hman a si ahcun na Bawipa hmai ah ni ni khat na chim te lai. Van na phan i thawhṭhan pum in cun thlen na si ko lai. Thawhṭhan pum thlen na vun si i na Bawipa Jesuh hmai na vun dir tikah zeidah na chim ve te lai? Na chim ve te lai dakaw. Chimpiak awk a ṭha lai lo. Mah tein i chim cio si lai e. Pahnihnak ah reward according to our deeds timi cu kan co dingmi kha si. Phundang kan chim ahcun ṭuan man pek kan si lai cu. Ṭuan man pek kan si lai cu. Cucaah dawtmi hna tuzan ah. So be serious about your Christian life, your spiritual life here on earth. Vawlei cung na nun lio ah hi thawhṭhan pum na ruahchan bu tein na nun lio ah hin na Khrihfa nun na thlarau nun caah khan biatak tein ruat cang. A sawsawh in ruat ti hlah. Tlabul bel in si ti hlah seh. Live your life pleasing Christ, not only to be clothed with resurrection bodies, but also to be rewarded with crowns in heaven. Thawhṭhan pum in hruk ding lawng khan i ruahchan in hi vawlei an nun si loin Khrih lawmhter in van Khrih sin kan phan tikah a kan kapmi luchin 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 laksawng tampi co ve ding ah na nunnak kha nung ve cang lo hmang ve cang. Thawhṭhan pum aa ruahchanmi pawl hna nih cun cu nun in cun an nung cang. Cu nun in cun an nung i an Bawipa Jesuh kha an lawmhter i an Bawipa Jesuh caah an nung cang. Zei bantukin va har ko hmanh seh, ni ni khat ah amah sin kan phan te lai. Sifahnak retheihnak vialte a dih dong te lai. Kha tikah khan kan Bawipa kan ton te lai i cu tikah cun thawhṭhan pum a kan pek lawng si loin laksawng a kan pek ve te lai cu. Cu laksawng na co lo ahcun a comi pawl caah kut bengh piak lawng si lai cu. Co ve na duh lo maw? Na Bawipa lawmhter na duh lo maw? Na Bawipa lawmhter ve cang. Dawtmi hna. Cucaah hla in Pathian kan thangṭhat tuah lai. Ruahchannak kan ngeih caah kan ruahchanmi kha tling khirkhet te kan hmuh nakhnga Bawipa hmai kan dir tikah kan mualpho lo nakhnga ding caah hi vawlei kan nun chung zong ah hin amah caah kan nun ve lai. Cu nak ding ah cun dawtmi hna i timhtuah hna usih law. Atu ah praise and worship team kha hmai ah rak kai u law musician he khan vei lo media team lei nih khan Khrihfa labu 435 si ko lo maw? Vancung ah kan tlun tikah vawlei ah a har ko la. Jesuh lawmhter nun nun hi har ko hmanh sehlaw vancung ah kan tlun tikah cun lunglawmhnak in kan khatter lai. Kan. Kan dihlak in kan dir hna lai. Cu thangṭhatnak hla in Bawipa sunparnak kan pe hna lai. Cu ruahchannak cu ruat ṭhan hna usih law cu thangṭhatnak hla kan sak khan Reverend John Zathleng thluachuah peknak in kan chan kan donghter te lai. Jesuh dawtnak khuaruahhar cu fakpi hla sa u si. A ceu a ṭha vancung khua ah kan i umnak ca rem. Vancung ah kan tlun tikah zeitluk in dawtnak lawmhnak kan hmu lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Vancung lam kha kan kal lioah ngaihchiatnak hmun kip kan hmu. Sisehlaw lam aa dong tikah van ah hmun tim aa lo lai. Vancung ah kan tlun tikah zeitluk in dawtnak lawmhnak kan hmu lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Nifate kan ṭuanmi rian kha zuamnak in ṭuan cio u sih. Sifahnak kan hmuhmi vialte Pathian nih a kan cham lai. Vancung ah kan tlun tikah zeitluk in dawtnak lawmhnak kan hmu lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Hmai ah chia cia laksawng ṭha kha a ro hlan ah kan hmu lai. Lungvar in khar aa un tikah van i cung kan lut lai. Vancung ah kan tlun tikah zeitluk in dawtnak lawmhnak kan hmu lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau. Bawipa thangṭhat awkah rak chuakmi zumtu fanu le fapa le vialte kan dihlak cungah le a ruang tampi ruangah kan sinah ai tel kho lomi CEBC Khrihfabu chungtel vialte kan dihlak cungah le tuzaan i online rak kan telpimi zumtu fanu le fapa le vialte hna kan dihlak cungah hin kan Pa Pathian i a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih khamhnak le velngeihnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu le zungzal dongcat loin hmun camcin ko seh.